Tamariʻi Tahiti, John Gabilou, ʻia ora na, māuruuru paʻi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i teie pō, nehenehe parau, ʻoaʻoa rahi ʻo Pōrīnetia, manuia rahi teie tāpura ʻohipa tā ʻoe i tautoʻo na. Nehenehe parau, nehenehe parau manuia nō te mea, ʻia mātaʻitaʻi na te taʻata tei hōhoʻa teie pō, nā rātou paraparau mai tō rātou manaʻo. ʻIa ui ʻoutou i te mau tamariʻi tā ʻoe i ʻāfaʻi, nā rātou parau mai, e aha te huru. Nō te mea, e ʻere te mea ʻōhie. Nō te faʻanaho nō te taurua mea ʻōhie te reira. Nō te faʻanahoraʻa nā mua, i tāpae atu e farāni terā te ʻohipa fifi, i ʻimi te rāveʻa. ʻEre? Te ora e faufaʻa moni, ā, John. Ō, e faufaʻa. Teie nei, John, ʻua ʻāfaʻi atu ʻoe te tahi feiā hīmene nō Taratoni, nō Wallis, mau hoa teie nō ʻoe. E aha te manaʻo? Tē hinaʻaro ra vau, ʻia parauhia te parau nō Patifita, i roto i te fare, i roto i te fenua farāni. ʻAita i hape te manaʻo. Tē ani mai ra tō Taratoni teie nei, hinaʻaro atoʻa te tahi haere, mai te peu hoʻi faʻahou, tō Tahiti mea rahi ïa tō tātou mau feiā hīmene, paututu maitaʻi. Nō reira, tē ani mai ra tō te nūnaʻa i haere mai mātaʻitaʻi i terā pō, ʻāfaʻi ʻoutou hoʻi mai ai. Tē tīaʻi mai ra rātou. Te nūnaʻa farāni? E hiʻo ʻoe i roto i te fare, te rahiraʻa e farāni. E feiā, mea hī rā tō tātou fenua, ʻua tiʻa mai paha rātou i ʻō nei i te mātāmua. ʻUa here rātou tō tāua fenua. Nō reira rātou e tāpapa mai ai, nō te mea tē ʻāfaʻi ra tātou, tā tātou mau hīmene i roto ia rātou. John, tae noa atu te parau, tō ʻoe tere, teie pupu tā ʻoe i ʻāfaʻi atu, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō Pōrīnetia. Tē vai atoʻa ra te tahi taʻata hīmene, ʻo tā ʻoutou atoʻa e fāriʻi mai ra ʻoe, nā tō te reo farāni, te paʻi mea mātarohia ʻoe, ʻo Engelbert te reira hoʻi. Engelbert Humperdinck. ʻUa hīmene atoʻa ʻoe tāna mau rīpene, teie paʻi nā tō te reo Peretāne, reo Māori tē parauhia, Please release me. Please release me, ʻua hīmene atoʻahia nei ʻoe. Nā, mea tiʻa ra paʻi e mātou te feiā mātāmua, ʻo tei faʻaroʻo terā mau pehe. E mea here roa te reo o terā taʻata, mea here roa te parau hīmene, ʻua ani vau iā Petio, hīmene tātou te hīmene nō roto i te mau rīpene Barefoot. Terā te tahi, tē vai ra, I can remember when you can recall you. Mea rahi te mau hīmene a Engelbert tāʻu hīmene. Teie nei, John, ʻua fārerei ʻoe roa, mea nāhea paʻi teie mea, te ora mai roto ia hīmene paʻi tāna mau hīmene, mea nāhea paʻi? Tā mea, ʻaita, ʻua tano paha tō māua reo. Te mana ʻua tae roa mai te ʻaito tō tāua fenua, ʻaito, terā ʻua faʻaroʻo ra vau i roto i te mea, Facebook. E haere mai ra terā taʻata nei, tānini atu ra iā Sonia. Nā ʻoe te faʻanahoraʻa, hinaʻaro te Tahiti teti. Terā. Teie nei, ʻua ani atoʻa iā Sonia, pēnei paha, e te tano hīmene ʻūrā atoʻa piti. ʻUa ani au. ʻUa fāriʻihia mai? ʻAita. E ʻere mea ʻōhie, nō te mea, ʻaita tōʻu hinaʻaro e faʻafifi i te taʻata. Tō rātou huru, ʻere? E mea fifi atoʻa nō te tahi taʻata e tomo atu i roto. Tē feruri ra paʻi ʻoe e taurua ana vau. ʻUa ʻā faʻanahoraʻa. Mea fifi nō te faʻaō mai te taʻata nō rāpae. ʻA riro paʻi. Tāʻu i ani ra te taʻata. Mai te peu e te taʻata paʻi here tōna reo. Haere ā mātaʻitaʻi. I terā toe tātarahapa. Te ora ra, ʻua fānaʻo ʻoe te Tahiti teti. E haere ʻoe i mua roa. Haere i mua roa. Teie nei, terā paʻi, mea huru tāʻiri hoʻi terā reo tōna, mea nāhea ʻoe e māʻiti ra terā reo tōna? Nō te aha, nō te aha ʻōna e, ʻua tano tō māua reo. Tōna paʻi. Mea haruru maitaʻi. E, te nota paʻi, ʻia. E, haruru maitaʻi, e mea navenave. E, faʻanavenave atoʻa te hoa tōna. Tō tāua reo paʻi. E, nō reira. E, mea ʻoaʻoa. Mea ʻoaʻoa te haere mai ra te ʻaito tō tāua fenua. E, tē ani ra vau ia tātou e, ʻia māmari rau. Tāpapa. ʻA haere, tāpapa. John Gabilou, māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo, nō te pō, e māuruuru atoʻa i te ʻohipa tā ʻoe i rave nō Pōrīnetia, e tē haʻamanaʻohia atu nei tātou. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.